Nkora TV, Nkora TV. Mugana ushiye mu gutaha. Oya ndagiye. Nukuri. Nradishe ari kuva nasenga Imana nk'umushira afise amahera. Nukuri ko Imana na dishu. Uburora muronse. Bibi byose ubona ngaho indani. Iyi nzu. Iyi ni Rwanda afise n'indi iri mu Kajaga. Yavuze n'indi iri mu Kajaga. Ndakubona kweri burya Imana yishimye. Oya hagirumva hageze abahageze ni pumpu. Yego. Ubu ndiko niyaza iyi nzu ko noyigamira nk'abakozi batatu. Oh no! Tuzoba muri iyi nyene. Iyo yabaye iryohewe. Je yanryoheye. Oya ndafise iyindi yo rero iri hayi gose. Ngo je ndenganye gusa ndavuga ati Rwangara manager mureke arengane mu boss. Kuko Imana irantabara. Jewe urumva ukuntu nkora sinkora nka bwa bubwa. Nta mahera yivugira. Ifaranga. Nubu telefone nanifise nkabonye umutekano yahaye. Ujya ndayimuhayishire ku muriro umuyaga nkuba dufise ngaha hano w'uburofa. Niyo mpamvu ndiko ndavuga nti iyi nzu. N'inzu nk'ifise umuyaga nkuba w'uburofa. Wo n'uw'uburo. Je rero kuri Rwanda riha amahera umuyaga nkuba by'uburofa ce ndabivamwo. Nkiyumva sinoyibamwo jewe. Barashira itegezwa kuba muri iyi. Cyangwa uzoyimpe je wera nako muhira tutifashe sana. Tenda ibahi wanyu. Uzoyiduhe muhira na twarya nzu yo muhira si nziza gose. Nukuri ahubwo duce No. Ego kandi burya rero uzabushye kubanza kubyiga kuko numva nka mama wawe nje kumuha inzu numva ndinda kubyiga. Ahantu kuri kw'Imana. Nk'isura cambuga numva bica bisaba ko nca nja kurondera umuyaga nkuko kwiye. Iri karo. Uri umusore wa mbere. Hajya wari guca wiraba nuko usanze ngaho umukozi atarakora neza. Urafise n'umukozi. Hariho umukozi arara ngaza arakora nyine inzu. Nivyo jeje. Muga mwari mwaragiye hanze. Oya naragiyeyo mara igihe gitoyi. Muri Saudi. Oya. Cyo tuzakeneye apa ya Amerika. Mwaraziwice. Nawe. Urayice. Nubuga ndasinoca hamwe ino nzu yanyoheye. Wowe ndi mu paradise. Kibara abantu banagendane n'abasore. Abasore ni baki byose ngafise urutungana nk'uko. Nta wari usarishi kucuza wambaye ugira wambura ikanda mbiri. Ariko nanimenye. Wewe winjira ndaho ushika n'indani nta na kimwe. Ubaha ni wawe. Ndeka narinzi ko ibi boy batavyinjirana mu. Oya nivyo mugabo urumva nk'ibyo nca ndaba. Ari ryari ndakuzana ibirato. Ari ibirato nakuye muri Amerika. Nakuye muri Amerika bisaba ko nzusha ndabiguha. Muguruma ntibiri muri ino nzu. Biri mu nzu yo mu Kajaga. Muri mu Kajaga ngira. Yo, maison étage. Igeretse kane kumve. Ni kane ku byumba. Hejuru ari iby'umunani. Iby'umunani bingana na gutya. Hahandi wicaye mu cyumba kimwe. Uwo icyumba kibibikiranije ngaha hano ngaha. Umuha. Yeah. Urashobora kumva. Wari ngaha. Oya je nta bintu. Nta bintu byayamureka. Nta bintu byayamureka. Urumva rero she. Mawe tumaze duhize ikibazo cy'iwacu wanyu. Umviriza. Mwana nishiri wanje rero. Nishiri wawe. Umwambwiye. Oya gusigira ryo tuvyihoze. Umviriza. Si ibintu byo mwibanga. Nashiri washaka vyumva. Ni ibintu bisanzwe. Impaye mama nigiye. Reka ntuze kuvugana kumukora. Tuvugana sangapi? Twahonyera. Uyu rero ni wawe urakubwira. Unabonye ukuntu amaze kwigira no kugira. Nimo hayigora ira imifu y'umuntu amaze kwishyura. Ivyo biragusha je ntabwo ndakurikira ibi twavuganye sangapi? Ndacerewe nyine grand frère uje nta musiga je ngenda ndayitwa. Umvire nta musiga. Je ngenda ndayitwa. Ibiki? Vyo jamani ibiki? Vyo biragusha. Nta musiga. Oya. Nta musiga nukuri nta musiga. Mugara reka. Mugara ngeze ndakureka. None nibiki? None Tumashaka ingazi y'umuco. Mbo shebuna uchikara rero ime. Ni wawe. Ni wawe. Ambura umpereze. Ivyo biragusha. Urabona ambaye ibirato vyo muri dushe. Nivyo birato ngomba ngende je nambaye ibirato vyo muri dushe. Nushaka dushwane? Ushaka dushwane none? Ku bintu by'iwanje. Mbo genda. Nazo umviriza. No, garuka ipantaro nayo. Oya reka umviriza tuvugana ukuri. Turavugana basi. Basi ndayigusiga. Oya basi ndakore. Naze oya genda uyimese. Genda uzi oya ndoya uyimese. Shira bana. No! Ngenda ndangije kwikubwira sivyo. Iyi pantaro ku mugoroba ndayibone. Urumva? Naze gushaka gusiga imbere ya sheri wawe ugize. Naze gusiga imbere ya sheri wawe gusa uhenye. Nivyo wari wamutiye. Uyo no byose ni mutiri. Aha. Byose ni mitirano gusa. Yo. Wowe genda. None nubizi none. Wewe gusa iyo pantaro gusa ku mugoroba ndayibone. Ibiki? Abarumva babonye mvuye hanze bashaka gushora ibintu. Niko bameze. Cyangwa wowe musaza. Oya kwe. Umuntu yabatiza ishati ibirato. Iyi nzu hakwingira nino zisigaye. Kugira ni pantaro bagomba bayikwiba kuko ndi umusuma bya birande biba. Oya je umbiriza je abababonye mvuye hanze ko hari ibintu byinshi ndabemerera. Ubemera kujya kwambara ibirato n'ishati. We nta kuri uri kisopaye ahubwo njyana cyangwa ne bya bidayimoni bimwe bitsuka mu bantu. Ntabwo umuco ugomba gukaza rero ugomba kwigira nkabo. Umuntu w'umukene igishomeri. Oya vuga basi ndamuhamagare. Umuhamagare bari kuri muryango umushira amajana 5 akanga gusigira impu. Uje je 500 umushorera. Gwangara. Aha muri no abana bona. Yarusha koresha umwanya umeze rabe nasize nk'urufyira. Nyarusa koresha umwanya muri rufunguruzo musohoke. Musohoke rabe rabe wiwe. Oh no. Munzu y'ingone ko yakubesha. Mumbiriza ndakwereka. Munzu wamubesha uyu mukobwa ngo ni inzu yiwawe. Mu rufunguruzo je numugare, mu rufunguruzo je numugare rabe mwahacafije umenga je sinigetse nkoro. Imzibiki. Nyarutse mu rufunguruzo je ngende. Uhanye unyene biraheze. Ngo 30 wamaye nyarusa gukoresha umwanya je mengende. Na urimbura boss araje nasize nkoro yabukuntu hatanza kuvuga gutya amajambo yibi ufite uyo mwana muri kumwe jepe nibinda koresha umwanya mu rufunguruzo shenge twawura umuntu muhara je netwe kwera aho reka ndaguhe none hamwe mu rufunguruzo aho bwita kuvara ngo none reka ndakuzana urufunguruzo wagakobwa fa bisohoye mureka kurufunguruzo wanje nyarusa mu rufunguruzo nigi bisa nyarusa mu rufunguruzo jenge Isanda none uri ndani. Nyarusa kandi nawo abdakura. Nibaza barababesha ngo bafise amazi. Nyarusa akoresha umugoro ufunguzo je ntugari inzu. Ambari montage. No. Mugende mumvire imbere y'inzu. Mwamenyereye abo mwiba ubusuma gusa nuko mwebwe nimwe mwama mwamaze abakobwa mwe bamwiba. Nabyo ubonye. Urumva ko uri gisopa byo kubesha abantu gufisa amajwi. Nabyo ubonye. Ingene gasa ko gakwavu. Nende urukwavu. Urukwavu. Sawa. Nejo wundi ahantu hose uzombona. Ujya mukobwa genda mwumva. Yego. Uzonyura uzonyura. Ntabyo wari ubonye. No. Ubona mukara. Cemera nkoreshe mukara. Kunyambura. Umushenzi nani je uburengana kuri iki kigomere je nkora. Nkubonye nja mu barabara ryahe no kuri kumara ndi muhagu. Igikorwa cigishebebe cyo ngasha wewe. Ntabwo mbere hano bahanda mutabiye nk'ikofe ryo mu matwi agaca yumva neza. Kunyamura ibirato. Umupira ndi kumwe n'umudemu. Hano kugenda mbwira mu matwi mbabarira no kunzo. Kitahura n'imisozi cyo duhore turi babiri gusa mu barabara. Ndamukubita seriye. Impora TV.